استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأشهد أن لا إله إلا هو به شيخنا الفاتحة. اهدنا الصراط المستقيم صراط غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. إنما يذكر بالدعاء من يجوز عليه الإغفال أي السهو بأن يكون عنده غفلة وعدم علم بحال السائل فيذكره بالسؤال. وإنما ينبه بمعنى يذكر من يمكن منه الإهمال أي عدم الاعتناء بحال السائل مع علمه بحاله، فهذا مستحيل على الله تعالى. Berdoa itu kita seberataan hendaklah ada adab-adabnya. Pertama, kita jadi berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala karena kita memang kada kawa apa-apa dan kada kawa menjadiakan apa-apa. Seandainya toh kita kawa maolah nang kita kahandaki itu nah kada perlu kita bepadah lawan Tuhan minta ulahakan. Lantaran kada kawa maka bepadah kita lawan Tuhan supaya Tuhan tadi mengolahkan apa yang kita kehendaki. Perasaan merasa diri hamba dan kada kawa apa-apa, kada kawa maolah apa nang kita kehendaki. Perasaan itu tidak semuanya muncul di hati semua orang. Biasanya perasaan nang kaya itu muncul hatan tepelipit. Ini soal rasa, bukan soal bicara. Ini soal rasa, bukan soal ilmu. Semua orang bisa bicara. Semua orang bahkan tahu. Hanya Allah yang menolongi, bujur. Semua. Bicara bisa. Tahu berataan. Hanya Allah yang menolongi. Tetapi kalau orang itu berada di pinggir laut, inya bisa jadi
belum berisi rasa. Ketika orang itu di tengah laut, hiu mengulilinginya, maka 7 hikung mau pulang. Kuliling. Ini ada perbedaan lawan orang nang di pinggir laut tadi. Selain dia bicara, selain dia tahu, dia punya rasa. Dasar kedada lagi nang kawa menolongi itu kecuali Allah. Rasa itu mencungul hatan tapelipit. Jelaskah? Paham telah? Ini yang dimaksud malam yaduk lam yadri. Kalau kada sampai ke rasa situ, belum bujur tahu. Oleh karena itu, orang yang mencari rasa ini, dia ketika datang tepelipit dalam hidupnya, itu baginya hari raya. Baginya saat tepelipit, kadang-kadang waktu belum tepelipit, ini kayak ada nang masih digantungi lain pada Allah. Rumah sakit sini lo coba, kada ampih garing, ada lagi rumah sakit lain, ke situ pulang dulu. Ada lagi rumah sakit lain, ke situ pulang. Walaupun dia ngomong yang nolong hanya Allah, walaupun dia tahu yang nolong hanya Allah, tapi selama seperti masih ada jalan itu nengkaya digantunginya. Pas saat semua dokter angkat tangan, ujar dokter, kadada harapan lagi. Maka saat ucapan itu mendengar telinganya, barulah rasa yang hakiki itu ada. Dia merasa kadada lagi nang menolongi kecuali Allah subhanahu wa ta'ala. Paham? Jelas? Nah, justru orang yang mencari rasa ini, dia ketika mendapat tepelipit, terjepit, tekapit, baginya hari raya. Anehnya, orang-orang kadang-kadang kada hakun tegapit. Anehnya, orang kada terima tegapit. Padahal tegapit itulah jalan pintas untuk langsung dekat dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Sampai kepada rasa dia ngomong la haula wala quwwata illa billah. Dalam kitab disebutkan, saat tepelipit tadi kita genggam tangan ke 10-nya jeriji. Saat itu nih tepelipit, bukalah tangan sambil membaca la haula wala quwwata illa billah. Insya Allah masalah akan hilang. Semudah membuka tangan. Jadi ini nang pondokan, nang anum-anuman,
Kesian. Kesana kemari sudah berdatang. Kada danang membuka sinyal kadada. Maka malam Jumat tuh 40 kali dah Yasin dibaca. Cuma kenapakah kadada sinyal? Sampai akhirnya, nah ini yang dicari, timbul sebuah rasa. Tuhan, semenyaan ni tergantung piannya lagi nah. Bila pian mengawinakan ulun, berguna senjata ulun. Bilanya kada, kakak itu apa? Ucapan yang keluar dari perasaan, bukan sekedar ucapan. Yang disebut rasa itu tadi ilmu batin. Rasa itu tadi. Sebelum sampai ke rasa, namanya ilmu zahir. Nah, cuma supaya dapat rasa, tapalipit dulu. Masalah tuh kadada rumusannya. Nah itu nah. Amun ada terus rumusannya, perasanya kena inya nang pintar nang menyelesaikan, inya nang berpengalaman nang merumuskan. Jadi berpegang dengan kepintaran, berpegang dengan kepengalaman. Ujar inya. Tapi saat semua kadada kawa lagi dipegang sampai akhirnya kadada jalan keluar. Sebenarnya Tuhan telah mengolahkan istana di dalam hati. Istana rasa. Yang dicari-cari oleh orang yang belajar tauhid. Hingga akhirnya Allah sendiri melewat mulut kekasihnya berkata, idza ahabballahu 'abdan ibtalahu. Bila Allah mencintai seorang hamba, hamba itu hidupnya banyak terpelipit. Kenapa? Karena Tuhan ingin menarik hati orang itu ke hadrah Allah. Tuhan cemburu kalau hati itu bercabang. Tuhan kada mau hati kekasihnya kesana kemari. Tuhan hendak hati kekasihnya hanya kepadanya. Idza ahabballahu 'abdan ibtalah. Asyaddun nasi bala'an al-anbiya, thumman awliya, thummal amsalu fal amsalu, ay thummal afdalu fal afdalu. Nang paling banyak disayangi Tuhan itu siapa? Para nabi, para rasul. Siapa lagi? Orang wali, orang saleh. Di mana cirinya Tuhan sayang? Banyak terpelipit hidup. Asyaddun nas bala'an. Nabi lihat aja manakib mereka semua. Rasul lihat aja. Munhinaan tuh kanyang sudah. Kada hitungannya lagi. Didustakan orang tuh kanyang sudah. Kada hitungannya lagi. Tapi itulah kehidupan. Hikmatnya apa? Iftiqar ilallah. Saat masih ada yang dipegang, doa kita belum bersih.
Belum. Pasti hatan berdoa tuh telelek pengalaman, telelek kepintaran, menyogok Tuhan lawan kepasehan, menyogok Tuhan melawan macam-macam, karena model beisi sesuatu nang cagar disogokakan lawan Tuhan. Tapi saat semua kada kawa dipegang, saat semua kada lagi nang kawa diingkuti, hingga ucapan terucap dari lubuk rasa yang paling dalam, la haula wala quwwata illa billah. Satu alasan berdoa. Kenapa jadi berdoa? Kada kawa bang meolah. Cuma kada kawa meolah ini biasanya rasa itu timbul hatan tepelipit. Yang disebut tadi idharul ubudiyah, menzahirkan sifat kehambaan kepada Allah. Mudah-mudahan paham. Kedua, jadi berdoa disuruh oleh Allah. Kita jadi berdoa ini bukan karena dorongan kepentingan pribadi, ya memang karena kada kaum olah lalu berdoa. Doa tadi didasari memang kada kawa mau olah, tapi untuk kepentingan pribadi, yaitu nang dikehendaki tadi dikehendaki oleh pribadi. Jadi berdoa. Jadi amun demi kepentingan pribadi, bila kabul tertawa, bila kada kabul mau ungut. Kenapa? Ada kepentingan pribadi. Berdoa imtithalan li amrillah, semata-mata jar Tuhan nyawanina kada kawa olah kada kawa minta lawan unda. Saat mengangkat tangan ini jadi mengangkat disuruh orang. Soal kabul kada kabul jangan dibuat-buat. Soal diterima atau kada jangan dibahas. Kalau kita membahas kabul dan kada, yaitu supaya dikabulkan, berarti ada hubbun lin nafsi namanya, demi kepentingan pribadi. Organisasi aja ada hitam putih, jeruang wah ini adi ART. Di dalam organisasi selalu bertulis tidak ada untuk kepentingan pribadi. Semua dilakukan demi kepentingan organisasi. Bakawan basepupu lawan kusasi. Jelas. Jadi mengangkat tangan. Kabul sudah. Amun kada kabul bang, kada apa-apa. Kenapa? Memang kada dibahas. Kenapa jadi kada dibahas? Menggawi suruh sidin banarai. Jaka sidin tuh kada menyuruh baik baranai. Lapah muntung boungak. Boungak ini nalapah. Apalagi sawat setengah jam baca doa haul. Mulai nang kaini nah sampai nang kaini. Kasing balung lagi tuntungan. Suma ila ruhi, suma ila ruhi, suma ila ruhi. 1000 ikung orangnya. Suma ila ruhi, suma ila ruhi. Nang si jamaah mulai kene sampai kene, sampai nang di luar kobokan-kobokan. Artinya menyinggung dah lawan tukang baca doa nih, kalalawasan. Lapah jaka kada disuruh apa juga berdoa. Jadi sebatas siap komandan, siap laksanakan. Apa upah? Kada mikirkan upah. Ini siap komandan. Itu aja. Lebih kada. Imtithalan li amrillah. Nah, adab berdoa satu, bukan karena kepentingan pribadi, tapi karena disuruh oleh Allah. 2, kenapa jadi berdoa? Agar kita sadar kita nih orang nang kada kawa apa-apa kecuali Allah nang menolongi. Walaupun mungkin tepelipit itu jarang datang dalam hidup kita,
Walaupun musibah itu mungkin jarang datang dalam hidup kita, tapi doa ganti agar rasa itu jangan hilang dari hidup dan hati kita. Dengan mengangkat tangan, kita ingat hidup kita ini tepelipit. Kenapa jadi tepelipit? Kada kawaba apa-apa sebenarnya. Cuma rasa itu memang benar dirasa bila tepelipit bujur. Nah, waktu balak ada sing datangan, ini nang jadi mengangkat tangan berharap kepada Allah memberi rasa itu di dalam hati. Hikmatnya berdoa, jadi disuruh berdoa agar kita jangan hilang rasa. Nah, mintu aja sudah nyaman memahami. Nyamun sudah berduit hilang rasa. Mun waktu kada berduit, ya Allah, pian aja ya Allah, segala-galanya belum kada kau apa-apa. Waktu apa? Miskin. Datang duit, Tuhan hilang. Tuhan hilang. Ada tukang beca, asik membeca, menunggang beca, singgah motor bakajutan. Assalamualaikum, jarnang di motor. Waalaikumsalam, ya tukang beca. Kepikir ya tukang beca kada mungkin nih berbuat ke beca unda, orang janang ini jaba motor. Sekali mbah keluar, mengambil dompet, langsung mengeluarkan duit 100.000. Paman, ampun pian, tukang beca tadi himung mencium bolak-balik tuh bang, kehimungan. Mudahan pian sugih jinya, mudahan pian berrejeki. 100.000 terasa berharga di tukang beca. Sekarang terasa berhargakah di tangan orang sugih? Kenapa rasa berharga itu hilang dari orang sugih? 100.000 tumun orang bisnis triliun biasa aja. Nah, kenapa 100.000 tuh hilang rasa berharga? Padahal 100.000 itu harusnya selalu dirasakan berharga, baik si miskin atau si sugih. Tapi saat sugih datang, kenapa rasa itu hilang? Kenapa si miskin merasakan umainya mudahan pian naik haji, mudahan pian sugih, mudahan pian bebini 2, jarinya. Menawak nang bini di mobilon cangkir, salah doa. Ya kenapa? Kenapa bisa hilang? Ayo, kenapa bisa hilang? Maka harusnya rasa tuh jangan hilang. Yang kita minta sama Allah, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaitana. Jangan kau cabut rasa yang telah kau beri kepada kami. Setelah kau berikan, jangan dicabut-cabut. Ketika kami miskin 50 berharga, 100.000 berharga. Tapi ketika kami sugih, rasa itu hilang dari hati kami. Seandainya beramal syukur, kita yakin yang paling bersyukur si tukang beca, bukan si sugih. Logika. Ini kita main logika aja, harus bagi kitapan. Main syukur, syukurnya nang mana? Nang miskin tadi, nang behimat bersyukur. Ada nang sugih ini bang? Ya Allah, sampai akhirnya dunia yang datang dalam hidup si sugih membuat satu virus di dalam hati si sugih. Ketika dapat 1 juta sekalipun, baginya kurang itu adanya. Allahu Akbar. Kok bisa menimbulkan satu virus di dalam hati, satu pendapat kurang?
Sedangkan si tukang beca tadi 100.000 itu aja, Masya Allah, luar biasa rasanya, nikmatnya, berharganya. Tapi ketika di tangan orang sugih, kenapa 1 juta sampai dia berani berpendapat kurang? Ayo, satu, penyebabnya rasa itu hilang. Orang sugih kada beisi rasa. 50 itu berharga, 100 itu berharga. Kenapa rasa itu hilang? Karena inya mengakui itu kesugihan inya. Hingga dia merasa dia tidak diberi, seperti si miskin merasa diberi. Orang sugih nang merasa pintar, merasa jenius, merasa punya kelebihan, dia merasa ini kesugihannya. Berarti saat dia mengakui, dia tidak merasa diberi oleh orang. Dia merasa itu hasil titik paluhnya. Gara-gara dia mengakui itu kesugihannya, Allah hilangkan rasa nyaman dalam hatinya. Beda dengan si miskin. Saat diberi 50.000, diberi 100.000, apa yang terasa di hatinya? Diberi. Nah, sekarang supaya si sugih ini sama rasa dengan si miskin tadi, gimana? Dudukkanlah dirimu di dalam kepakiran. Kamu anggap kesugihan ini bukan milikmu. Kamu anggap kamu tidak punya apa-apa. Walaupun di rumah kita belum tentu itu rezeki kita. Walaupun di rumah orang belum tentu itu rezeki orang. Semua tergantung Allah. Ketika nasi di hadapan pun belum tentu jadi rezeki kita. Kenapa? Siapa tahu terdahulu kucing menghantuk pada kita. Saat tangan menyentuh nasi, saat tangan bergerak ke muntung, ya Allah, makasih pian bari, pian izini ulun memakan. Maka rasa ingat itu tadi insya Allah akan melahirkan kebahagiaan seperti yang dirasakan oleh si miskin. Kenapa? Karena kada beda. Walaupun sugih, muntuhan kada memberi, kada kawa mendapat nasi sepiring. Sama si miskin tadi, muntuhan kada memberi, kada mendapat 50.000. Gitu juga orang sugih, biar 5 miliar sudah dalam lemarinya, muntuhan kada mengizini, kada kau mengambilnya. Tang tak lain hak rezeki, tang tak orangnya rezeki. Behimat menyimpan niti wadak mulai mantah sampai masak. Rasa kalinya maling nang mencuntan, angkar tahu kita. Artinya bila Allah memberi dapat, bila Allah kada memberi kada dapat. Sebegitulah perasaan orang miskin. Maka bila perasaan orang sugih seperti itu juga, insya Allah nasi sepiring seperti bahagianya dengan si miskin tadi. Cuma orang sugih sudah lupa dan terjebak mengakui itu ampun ingat. Sedangkan arti syukur, ingat rezeki datang dari Allah. Orang sugih kada bisa ingatan itu. Orang sugih merasa ini ampun unda, ini usaha unda, ini titik paluh unda. Datang di mana inya bahagia. Hati-hati dengan tamu yang namanya sugih, karena dia bisa meracuni hati yang bersih. Benar? Benar? Sa'labah contoh sederhana. Korun fakta nyata. Kita selepel apa dengan Sa'labah? Sa'labah sahabat bertemu dengan Rasulullah, akrab dengan Rasulullah.
Sembahyang bila sidin sembahyang bini kada bebaju, bila bini sembahyang bebaju sidin nang kada bebaju. Datang ke Rasulullah minta diberi rejeki. Ujar Nabi, seadanya jasa lah bahai, lebih baik itu ikam daripada harus sugih. Karena di dalam hal seperti itu ikam meminta kepada Allah, dalam hal seperti itu ikam ingat kepada Allah, ikam mendekati Allah. Kena mun sugih lain, kena lain. Dasar jua. Kenapa sejuta rasa kurang? Inya banyak kehendak. Nah ini nang mau nih. Jadi nah hanya kawin nih anu kurangi kehendak. Nah beneran. Bulih bakahandak sesuai duit. Nyaman tuh hidup ikam. Dahanu kehendak kita tuh tegonol terbanyak pada duit. Belum bisi duit hendak berkendaraan. Kena gini dulu. Belum bisi duit hendak bermobil. Kena gini. Baik bersepeda. Nyata kada nukar bensin. Apa gerang salahnya munnya bersepeda aja hidup? Memang duitnya kada ada ya Pak? Kada jar kada nyaman mun bersepeda kita jar saruan ke pengantin apalagi ke gedung susu. Asa kada nyaman naik. Apa gerang salahnya? Memang kada debi kada kawan nukar. Sudah kada usah bersepeda bawa ojek. Bawa gengsi jar. Loco juga jar. Beselawar bejas bedasi bawa ojek. Hebat dunia membuat orang terpaksa harus mewujudkan apa yang dikehendakinya. Lalu berhutang. Gengsi Pang. Maka berhutang berbunga. Berhutang 1 juta bayar 2 juta. Orang cari nang berhutang 1 juta bayar 500. Ibu juran. Mun ada nalah orang nalah ada menghutangi 1 juta bayarnya 500. Aku nang dahulu hutang. Bujuran. Amun berhutang 1 juta bayar 2 juta, aku istiharah dulu. Berpikir nang 1 juta nih jak rakam bayari. Nang 1 juta nih jak ada duitnya, justru kada ada duitnya berhutang. Batu tagihannya 2 juta. Berpikir dulu kita baik memarang. Taulah memarang, maarit. Baik maarit. Arit tejahati. Sesakit-sakit maarit kada ada beban. Tapi sesakit-sakit memikirkan hutang, ya juhur 6 rakaat. Bujuran. Maaf pengantin ikam mun banyak hutangnya na perlu ini perlu itu berhutang, perlu ini perlu itu berhutang, kurang nagih pulang dengan ancaman macam-macam. Peneng utak. Maka bila kepala di sini peneng nang di bawah berpengaruh. Pina model marap dingin, pina kada tapi sehat. Gak bujuran. Idza saluhat saluha sairul jasad wa idza fasadat fasada sairul jasad. Bila hati senang, neng itu cagat. Ini hadis. Kan memang hadisnya kayak ini nah. Apabila hati senang, semua anggota sehat. Semua anggota kada terbuatlah nih toh. Kan itu aja. Ini kita hadisnya nih. Ya Allah. Wa idza fasadat fasada sairul jasad. Bila hati sedih, sakit hati gara-gara hutang misalnya, maka garing sebukuan awak, mulai kada kekaruan guring, barakat kada kekaruan guringan, barakat ngarannya tinggi darah, batinggi darah pulang nang apakah diajarnya pulang, makan kada kekaruan mah pulang timbul, akhirnya macam-macam penyakit. Neng itu Pang. Besepupu lawan anu kura-kura. Kan artinya katujuh bagiluk. Nah, katujuh bagiluk. Kan jar sidin katujuh bagiluk. Kurang lebih bakula lawan kura-kura.
Orang-orang tuh kena begilupnya. Ada nang ditakutani. Han. Maka nang mahutangi neng ini sasah kesana kamari. Becari orang nang hendak berhutang. Maka nang bubuhan nang berhutang ini juga dasar hendak berhutang. Kenapa? Kebanyakan kehendak. Kukurangi kehendak aja. Apa nang ada aja dimakan, nang kadeda tuh kadusa dimakan, dikucup. Han di apalagi aku begaya. Nang kadada tuh jangan dimakan, dikucup. Han di apalagi aku nih begaya. Ikamun menuntungakan kehendak penuh derita. Jangan tunggangi kehendak kita nang menunggangi kehendak. Jangan inyak nang menunggangi kita. Mbah jalannya kayak Pak, lihat kemampuan gaji sebulan 1 juta, itu aja bisa. Bilanya kawat dilalabihi, maksudnya anu dikurangi pengeluaran, ada labihan kawat 2 hari Jumat nah. Babuat nek kecelengan. Ini kena enteng tong ya, ati duit pacah ngarannya. Iya kan lah. Atau lawan fakir miskin galon keluarga kalabihan pangrajaki nih. Di arit aja. Kada kawa belum bisi rumah. Nah ada di Palar. Jar lagu juga ya Allah. Jangankan gedung, rumah pun numpat mintuha. Oh nah. Ayo, sudah kada kawa Mbah. Nukar kada duitnya balum ujar mintuha rumahku bonol aja. Ikam guring di wadah aku aja. Nah pada lagi nyamannya adab di rumah mintuha. Mandi perancaknya biar ledeng ada apon. Anak nyaman aja hidup di rumah mintuha. Nang masak mintuha, nang bawa basuh mintuha, bah. Berpikirkan listrik mintuha. Dahulu seorang juga rancak menggunakan banyu, kipas angin seorang juga nama hantuk, kepanasan di kamar. Kipas angin. Subhanallah apa? Subuh mandi terus. Supan mana abah supan. Jadi jenang laki. Abah mama tuh banget pada kita. Tengah malam mandi, subuh mandi kita sekali aja. Mesin tuha. Lambat hidup tapi lawas. Lambat mati. Mesin tuha tuh diselingar tuh lambat bang, tapi mun mau hidup pemati rawa lagi. Aduh. Iya kah? Nah, ikan mayuja bila sudah kehendak tuh dibatasi. Dan ini bukan ampunku dimakan nih di tangan sudah nak masuk akan kemuntung itu nang dibari insya Allah makasih ya Allah makasih ya Allah paling kada ucapan terima kasih itu akan bersumber dari hati beda dengan orang nang mengakui kesugihan itu ampun inya. Nah terlahir dari kita punya harta kada kita akui. Kita punya ilmu kita kada akui. Kita punya kelebihan kada kita akui. Akhirnya kita minta izin kepada ampunnya untuk memakai itu semua. Dengan meminta izin akan terasa betapa luar biasanya perhatian Allah kepada kita.
Muntuhan kada meijini kam ngada kahwa. Maaf, nasi kita makan, ya Allah ulun minta izin, minta ampun pian, minta ridho, makasih ya Allah dalam hati. Makan, muntuhan kada meijini masuk muntung sudah sampai ke rumah muak. Dasar rejeki samut dihiga lolongkan. Samut sudah nah berdirian sudahnya. Ada informasi lawan malaikat sudah mut siap-siap nyawa rezeki tegar datangan berdirian samut ya bab ya nah berabut teh samut masuk muntung sudah belum tentu rezeki kita. Tuhan kada meiji tinggal tanda tangan aja lagi batu bara ini tinggal tanda tangan aja lagi kada jadi ya nang ketuhukannya jadi batu maren lah. Ayo rezeki ujar urang bahari mun rezeki napa musang kada alang ampunnya, munnya rezeki alang kada musang ampunnya. Ini ayam sikong musang ampunnya kada mau alang mambil, amun alang ampunnya kada mau musang mambil. Tuhan nang maatur ada kau dia apa-apai. Nah jadi pengantin atau nang belum kawin nih, siapkan dirimu untuk mengarungi lautan samudera hidup, karena sesungguhnya gelombang itu besar dan banyak batu karang yang tersembunyi. Kalau kau tidak berhati-hati, maka sesungguhnya mati itu pasti. Beneran pasti. Iya nang lalu kawin kahandak ketinggian camu pian ngene jarna kawin sudah 3 tahun ulun kada suan waraan bajo janang biniannya menyinggung. Jadi jenang laki entar ridho benar aku ni membijak habis sehari berpikir membica diubah kah gawian kada ada bisi kebisaan jasidin selain meninjak bica lawan menunggang ikam. Ada bisi kebisaan gara-gara nang dikahandaki ada tapi barang duitnya kadada, kahandak itu nanti nang maolah camuh dunia rumah tangga. Ayo coba kahandak tapi hadangi dulu laki ini ada gerang bisi duit. Nah sian laki gawian membeca paling gancang 50.000 sehari tugin untung-untungan mentuan guru bebuat. Entah karena kada tuan guru nang engken na pulang betawaran aja setengah jam. Pasar lama berapa aja 5.000 gini jauhnya menawar tapi pangeran lawas dulu gitu kawan makan tulakan sudah bebuatan ulang ke beca kawan inya orang bertawaran aja belum tulak lagi sudah aja daripada kada pecah bujang aja 5.000 yalah sampai ke pasar lama turun ntar rela dulu lah udah berhutangnya bongolnya aja tukang beca bertawaran sudah setengah jam ndek kira tadi bayar sekalinya harap berhutang kada sangkal lah tukang beca ya nang lalu kena bulik tukang beca tuh tinjakan lain rusak batis beca tukang beca. Kenapa jadi rusak batis sidin? Hati sakit rusak garing batis hamok ya nang lancing manjalan beca bingung ban siapa nama membalap jaka tahu ban seorang kelanjuan nah mudahan doakan aku hidup ini sebuting aja kita kawa makan kita harus saat hendak makan ulun minta makasih ya Allah itu ampun kita
Itu nak ampun kita. Terus batasi kehendak. Agar kita jangan tapi berurusan mahwal Tuhan. Bila sudah merasa sugih, ampun kita. Bila kehendak kada kawa dibatasi, ujung-ujungnya doa kada baadab lagi. Dihualnya terus Tuhan. Bisa nya kada berdoa kada mahwal iya. Orang berdoa itu nang bagus nih kada. Tuhan, kenapa inya pender nih kada berdoa lagi. Tuhan, kenapa nih itu sugi ulun kada? Padahal kawian sama. Coba pikirkan pian. Tuhan suruhnya berpikir. Kada berdoa lagi mahwal iya. Nah, kalau sudah berdoa adabnya karena disuruh, bukan karena kepentingan pribadi. Berdoa karena memang kita kada kau maulah apa-apa, maka janganlah berdoa yudzakkaru. Mengingatakan Tuhan, maulah Tuhan diingatakan. Udah jadi berdoa nih bepadah lon Tuhan jar kaluai Tuhan kadingat. Mun manusia bujur kadingat, mun Tuhan sawat kadingat lain Tuhan ngarannya. Innama yudzakkaru, hanya saja nang diingat-ingatakan man yajuzu alaihil ighfalu ay as-sahwu, orang nang boleh kada ingat. Orang nih boleh keingatnya itu nang diingat-ingatakan. Amun Tuhan itu mustahil. Amun kita berdoa supaya mengingatakan Tuhan, kada baadab ngarannya. Bi an yakuna indahu ghaflatun wa adamu halin bihalis sa'il. Misalnya inya tadi goplah bisa kada ingat, wa adamu ilmin atau kada tahu sama sekali bihalis sa'il dengan orang yang meminta. Payudzakiruhu itu ayuja ingatakan nya kada ingat bisual dengan betakun. Wa innama yunabbahu bimakna yudzakkaru man yumkinu minhul ihmalu. Orang nang diingatakan itu orang nang kada memperhatiakan, kada ada perhatian ingatakan. Ya Allah, jadi bubuhan masjid hari Kamis tu sadang menelepon hatib nya manusia bisa katingat. Assalamualaikum, salam. Nah esok pian khutbah lah. Presiden. Nah selesai. Manusia wajar aja diingatakan. Ini bisa kadingat. Ada lagi lucu. Hatib tak masjid lain. Kadingat. Asa iya sudah. Udah masuk. Kenapa ada tuan guru nih ini? Lalu betakon. Lawan panitia nih. Giliran ulun kan di sini jar. Khutbah nih. Jadi jangan panitia masjid. Tuh hatib nah ada. Ulun ini masjid mana? Rupanya sako misalnya jaka masjid apa kayak itu nak ngarannya sama, alamatnya lain, pas tenaikin nang salah. Diingatakan tadi bang, diingatakan. Maklumlah manusia. Manusia bisa diingat. Ini nang bubuhan imam-imam nih. Bapak dahlon bini. Nah hanyar kawin nih juga kalau ada jadi imam dilanggar. Yang bila kita betutuy malam lah bila aku bangun subuh ingatakan aku mandi. Kalau kalau bangun sudah terlambat. Para ajan seorang tugas jadi imam dilanggar imam subuh. Asa ada betutuy nyerasa bodoh langsung soal. Duduk dilanggar jadi imam. Allahu Akbar sampai salam pas berwirid la ilaha illallah sadar astagfirullah, maka 2 kali malam tadi betutup. Kenapa jadi kademan diwajib nggak jadi imam? Nah jangan bapak dahlon makmum. Kak bahasa katanya mau ulangi. Tok nang lain aja berwirid. Aku sakit parut. Bulek nek. Nah, cipuy. Bini pulang salah paham. Datang di mana aja nang bini?
Ini bujur gerang kan masih gitu. Ini pegawai di lain mandi di rumah. Kadinget jeung laki kadinget. Kadinget ya kadinget. Sampai khatib tuntung bejumahat hanya ingat. Ya Allah, ngaran kada peingatan. Kada peingatan nih mah. Jadi pangjurang bahari itu kejamban bertukup kepala karena bila berbuka kepala mewarisi kadingat. Napa kan ditukupakan biar tapi nang tis tukupakan enggak itu burit dibuka nih. Hanya di dalam wisi juga kan. Asal kepala aja betul sampai tangan enggak kayak itu nah. Sebuting waktu basuh kayak itu kan mung kada duanya apa nang dibasuh. Kecuali otomatis ya lah. Nah, serohnya antara selang lawan senjata kita nih. Nyamun jeriji dimasukkan kayak itu nah kada mau keluar banyak mbah ampun kita news jarhan di programnya sudah anu ngarannya apa ngarannya tuh apa sensor di sensornya bila nyetan julung telunjuk kada mau mencurat banyak mbahnya neng itu han bapilih mana banyak ini imbah nang jeriji 1 2 3 4 kada mau mbah jeriji 21 mau anda sar Nina ya betukup kepala kawisi itu bila kata tapi betukup kada peingatan bulik kita kada ingat di mana rumah Honda jarang mending itu sadis banaram liwarlah kada ingatnya bulik kada ingat. Nah, kalau manusia ayo ja diingat-ingatakan amun Tuhan kita berdoa ini supaya Tuhan mengganang kita. Tuhan sudah mengganang, Tuhan sudah memperhatikan, Tuhan sudah menyayangi. Udah jadi berdoa nih jar supaya diperhatikan Tuhan. Tuhan sudah memperhatikan nyawa nang kada merasa diperhatikan. Ini ada ingat tadi mustahilun Allah Ta'ala walidha kana tarkut tolab indaha ulai adaban. Ketika hati mereka kotor, mereka yang kotor ini tarkut tolab belum mampu berdoa, bukan kada hendak berdoa, belum merasa pantas untuk berdoa. Jaka bahasa tuh anu anak minta lawan guru nih acara Isra lawan Mi'raj urang datang besepuluh nang bepender tuh kan seikong aja. Nah, kenapa nang 9 hinep asa kada pantas bepender, bukan kada mau bepender. Nah, kaitulah orang soleh ketika kadang-kadang cecagatannya adab mereka diam kada berdoa, bukan kada hendak berdoa. Jelas. Tarkul ada talabi indaha ulai adaban karena adab. Nah, jam 9 lewat kita kada apa-apa pangantin nah kasihan. Pokoknya pangantin ya Allah ya Nabi. Nah itu jangan apa. Siapa kada taat lawan laki matinya jadi babi. Ya Allah ya Rasul ujar nang bini kaya pa hendak taat lawan laki mun burit babisun. Ujar nang lakinya ahli qasidah juga. Ya Allah ya Muhammad kawai kalau mun bagamat lah bagamat pintarai pegamat. Pokoknya malam pertama tuh ya Allah ya Muhammad. Bah, nggak kawin nyumpat tertawa ya. Paham dah kada. 4 jua an ngalih orang kada bisi rasa 4 jua model merasa. Kajong iya. Rasa kada bisi kan kasihan. Kajong tapi kada bisi rasa.
Adana hanya nikah nih kajung lawan rasa-rasanya. Nah itu perbedaan ulama johir dengan ulama batin. Nah pokoknya ikan bersabar aja. Paling tahun ini kelambu buruk, tahun dulu dihancur lalu. Wallahu a'lam bissawab. Minta ampun, minta ridha. Afdalu dzikri ba'da mannahu la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. إلا الله لا إله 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 إلا الله سيدنا محمد رسول الله سبحان الله بحمده سبحان الله بحمده سبحان الله بحمده سبحان الله بحمده وبحمده سبحان الله بحمده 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 يا الله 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 من بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم أوصل وأهد وتقبل ثواب ما عملنا من أنواع الخيرات بفضلك إلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا إلى روح رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وإلى أرواح مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وإخواننا وأخواتنا وقراباتنا وأصحابنا وجيراننا أجمعين وإلى أرواح من نسائر ونذكر لهم أنت أعلم بهم وبأسمائهم خصوصا إلى روح الحبيب علي بن حسين الحبسي النساء سري رجب بنت مسد الحق برحمتك يا أرحم الراحمين أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم اللهم اجعله فداء لهم من النار وفكاكا لهم من النار وشراء لهم من النار وعتقا لهم من النار ونجاة لهم من النار برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين اللهم اغفر لنا ولهم وارحمنا وإياهم مغفرة ورحمة من عندك إنك أنت الغفور الرحيم وأدخلنا وإياهم الجنة بغير حساب وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ini ada undangan acara haul Kiai Haji Muhammad Zain bin Abdul Ghani yang ke-12 insyaallah tanggal 10 April 13 Rajab waktu 9 pagi hari Senin di Majelis Zikir Ihya Ulumuddin itu Desa Guntung Papuyuk Kecamatan Gambut Kabupaten Banjar Senen jam 9 Guntung Papuyuk Gambut. Minta ampun, minta ridha ulun ya.